Kardom, be info and knowledge YouTube channel long nalitum kadokawe pan puthot phapon chulo. Pini labangso video long. Sorkaratum caste certificate aphuthak aron kelar pon free aphuthak si nanglitum pan labangso video long pachini pon po. Lasi pini labangso video nanglitum kecheng pen kejuran lang pon tha lapen labangso channel subscribe pon pelang pulote subscribe pon tha. Lapen labangso video like share lapen comment pidun. Caste mate tribe certificate nangli sai hem punon kaprek asai long stami nangli kenangsot alulu laki nangli school admission punon college long punon lapen sai hem long punon mate nani woreng anghoi kapapleng along kachuning ridunji along positami nangli caste ba tribe certificate paklang jonlo pulote woreng anghoi long stami nangli fan anghoi kerai pi pon a category long kelong dun our side do lasi pinila bangso caste mate tribe certificate puthak sarkar pen kelar pon aron puthak si pachini pon Assam long caste certificate kasilam jipan citizenship proof kalite National Register of Citizens thek pen NRC long kidu alu paklang nilu pusi Assam government kapangda aru iwang kang ni pon cabinet amai long si laso puthak cheparai pon pusi Minister Kesab Mahanta kapangda Chief Minister Himanta Biswa Sarma keja pan Assam government pen kacheparai pon alam puthak alangli kapachini pon atengke caste certificate aphan kachuning ridunatum citizenship certificate paklang nang nilu jongsi apai potom caste certificate kidotang pulote kachuning ridun abang pu aphan caste certificate pipon po kachuning ridun abang pu abang kapaklang caste certificate aputhak lang pon pamiji inspection paduji pusi health minister abang kapachini jong si apai potom caste certificate paklang thek thedet pulote kachuning ridun abang pu aputhak tarli ponji putalang li pachini pon jong si apai potom caste certificate du pulote asomar tum caste certificate long fit po caste certificate kabidet ahem tun atum ni plikebra phoang bong caste certificate long po halapo Assam cabinet tum akimi hum cricket home model school kangpuji puthakta cheparai pon lasi caste mate tribe certificate ke kenangsot lo lasi non nangli tum caste tribe certificate aphuthak selam ji pulote nangli tum labangso video ke nangli tum kachini along pen kachini kenangsot lo aprang ke nangli caste certificate apply ji pulote sarpi sabura tum caste certificate ke dotang pulote alang ni tum caste certificate Xerox si ladak attested nangji like gazetted officer pen attested and that phi caste certificate aphan voter ID pak Xerox nang po la pen NRC alu la pen photo pak ni la pen kachuning ri alu pen nangli kejog dun nang do sita mi nona bangke nangli NRC alu bangke pidunang nilo nona bangke voter ID kachuning ri allu lapen apai potom caste certificate dulu pulote photo pagni krong dun pen chuning ri allu pen jog dun long po lasi pini video ke lan wen lo puthot nangni tuma phan kaprege video pen chetong thu po nangni tum labang so channel subscribe on pelang plate subscribe on tha lapen labang so video like share lapen comment apidun tha kardom